Meghalaya adoi ahoi along ta Inglongpho KSA amahang thek arni chikimo pon. Ingdeng 64 KSA amahang kethek arni ok kereng Indro Sing Enghi amaro along ketalon pon. Dongmukak ahithi pen havar kehat ahithi kacheleng atovarpi kaheno ahiring tangpik khangjang. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Samirini Mailin Timungpi, laso non angton pen birta arjupon iktha. Inglongpho Karbi Students Association pining anke ningkan 64 aningkan mate Karbi Students Day kechoklo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong adoi ahoi along KSA Hamren Regional Committee keparlo Am-i Head Branch KSA atum pen pada porphai throk malom sai ahem along chingrum pen KSA alama ingthurpon. Am-i Head Branch bidisar Clean Free Hanse ahin pen pherangke angno ningjepon ke, la non kevangji apor Meghalaya CM lapen Assam CM Langhemphi along nangkesunji along adoi ahoi alamthe aputhak, lake ha 1951 aningkan a-demarcation atengsi chelongthot nangji pusi Karbi Anglong non charibom CEM lapen Team Karbi Anglong along kethe kiding atum aphan choningri padopon. Lapen bangso demarcation ateng chelongledet te netum ansose chesongponji puta pherangke angno lamthe jaipon. Langhemphi pen Robert Bey report. KSA Am-i Head Branch pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kademandji mate kipuji lapu henlo. 1951 boundary demarcation atengsi ladak klem nangpo lapen non Chief Minister program ahut sitame laso demarcation ateng nelitum aphan nangpeklang thek nangpo lapen aphrang 1951 demarcation atengsi nelitum abangke, nelitum alongle abangke nelitum chelongthu nangpo. Lapu-an chotsi netum Am-i Head Branch pen bang paklanglo. Jongsi labangso demarcation ateng kali pulote nelitum abangke chesongthubompo. To, aphrangsi nangtum pherangke bitung atum aphan kardom nangpajirlo, kardom, lapen Karbi solangdo rat do-an aphan kachesong kardom pajirlo, kardom. Pini lake ingdeng 44 dak ilitum Karbi Anglong arlo KSA amahang kethek arni katalon arni. Lasi netum dak Am-i Head Branch pen sitame dak labangso alama pini ingthurdunlo. Dak pini aphrang keklem barim atum aphan sitame kachikimopon mate non ove mi atum aphan kangthurpon along sitame netum labangso alama pensi pini ingthurponlo lapen pini dak nelitum Am-i Head Branch pen solangdo rat aphan isi a-message kipi kangtung ke lahelo. Athe itum anthem along ta khei ingthurlonang, longri peklarlonang pu anthem pensi ilitum, labangso anthem pensi ilitum klem nangpo. Lapen isi Karbi solangdo rat mate akethe keding kedo atum an aphan sitame choningrilo. Karbi Students Association Bokolia District Committee ahin pen patirpiponsi ingdeng 64 kechok Karbi Students Association amahang kethek arni ok kereng Indro Sing Enghi amaro along alir alon pen ketalonpon. Labangso amei chengche aphrang KSA Bokolia District Committee meiphu Sukur Bey ahin pensi KSA alama pangjarponsi kachikimo amelur amede ingthurpon. Halapu KSA CC meiphu Jameson Timung ahin pensi ingdeng 64 KSA ahim kedok mate cake ingthanponsi mei pangchengpon. Bangso amei along manpeng alohi KSA Central Committee meiphu Jameson Timung, abarim meiphu Stilen Ingti, Probin Rongphar lapen Karbi Anglong District Red Cross Society Secretary Borsing Phangcho lapen ASDC Bokolia District Committee Secretary Bapuram Tokbi lapen KSA Bokolia District Committee meiphu Sukur Bey pen chenglok Bokolia District Committee Branch pen kevang abangphu bangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Vothung Aji pen Hensing Tokbi report. Ingdeng 64 Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni talon ponlo. Labangso talon ke kol dak pudet kali, itum district pilong talon ponlo. Lasonsi pini ba Bokolia district abangke dak Chonghong Terang, padolo. Chora chora pelo na, lapen, tame. Bokajan district labangke Balipathar alongsi padoponlo, Diphu district lake Diphu mat, lapen ke Hamren district committee labangke Jirikindeng alongsi padoponlo. Lasi laso bangso longri kepadolong pada nelitum isivet alamthe, isivet athim, mane kosonsi pon isivet si enponlo. Kedamtang alam chematha thu pen non puthot keduk kesung adak sei pon phun labangso keklem pon thuji, keklem ponji labang itum Autonomous State aphan. Halabangso Autonomous State keklem ta kedamtang klemlo, puthot chematha chirui tu si itum kesung keduk an ta sai pon phunoi. Halaso ahormu pensi itum dengponlo. Lapen ke nelitum labangso pini katalon along ban ke ponji labang ke isi pachini abang ke central sorkar lapen state sorkar aphan ke pachini pon do. Je non chingkrang daklo central government isi draft isi klembomlo. Labangso draft labang ke Uniform Civil Code. Dokmoka PWD Road Division keparlopon Dokmoka kahithi pen Howraghat ahithi an kachelengpon atovarpi angbong chitim chit along kilometer 1 ave adak tovarpi kheno thektik ajok kedam kevang arat atum kasiksak thepik khangjanglo. Non kecharibom BJP sorkar ningkan sirkep an plengtanglo. Lasonsi Sabke Saath Sabka Vikas pu alamthe lake nelitum kepahanchapon alamthe kali. Labangso alamthe ke Indian Prime Minister Narendra Modi kaningjeponver alamthelo. Lasonsi Team Karbi Anglong kejapon abangphu Doctor Tuliram Ronghang ahin pen kaningjeponver development alamthe ko-ansi Karbi Anglong arlo ardi kedoma lake aporsi pachiniponbomlo. Labangso ajoine Dokmoka kahithi pen Howraghat ahithi kacheleng atovarpi le langnon. Labangso atovarpi lake rong atok ano atovarpi kali. Labangso atovarpi lake Dokmoka Municipal Board angkang kedo atovarpilo. Bangso atovarpi non barla apor ahut le kaheno lapu kali. Labangso atovarpi lake ningkan hini sose aphrang pen kaheno. Laso atovar kaheno pen hatbat lapen charli osomar atum anta kachelengji aphan sungpik khangjanglo. Vothung Aji pen Birta Live pherangke Hensing Tokbi report. Alam abang ke, ilitum chinilo, ajo ning pen ta lapusi. Non arve le jangje angku pusitame ali ke akevak atheklonglo. Lapen kaike mata EM Lunsing Teron ta aling road lo ahim eta matovarlo. Office tame ili chetherak meme. Dokmoka area set ta ilitum ajir dingpiklo, ladak ke angko municipal board panlo. Lasi town ta town area, lapen PWD ta ladak kelang nangpangkret dia ajoksi, angko lapen EM pusitame dak sob dolo, kipu amsai alam abang ke lack of government lo, alangli abang, alangliphan chuningri kangtung abang lapulo je, non kevangji an abang lason kisiksak abang dudi nangpon jon tame arni so upo office tame lang tame yo theklonglo nanglitum ta. Lasi ansose abang EM aphan abang ta chuningrilo lapen prapjin pen labangso ali abang keklem terai aphan alangliphan ta chuningrilo. Labangso tovar ko, laso tovar ke konatlo kachephu ke? Labang ke lapu ke, hala dak Dokmoka pen chephu ke la Howraghat road lo, lapen lapu EM Lunsing Teron hem tame chephulo lahenlo kedam abang. Kaike mata alangli ajo anerlo pelo alangli lalo, lifeline lo lake. Ilitum Dokmoka pusitame kaprek kaprek ke khiluving pen kevang pusitame dak ke main town along pinak. Lasi ilitum son main town along ali kheno ke therak meme alam. Lasi EM Lunsing Teron aphan ta chuningrilo lapen prapjin pen labangso ali abang pini pina abang bong pen klemde aphansi chuningrilo. Ha, konat laso tovar chele? Laso tovar ke dak Dokmoka pen Howraghat road lo. Ningkan ko-an dolo lapuson keheno ke? Lake klemtang he. Kaheno, lapuson kaheno tovar thek kono? Lapuson kaheno ma, ningkan isi dokailo ho. Ningkan isi dokailo. Ta semar medi? Semar me. Kedam abang ko-an siksak dolo? Siksak sikan lo. Kasolai abang ke, kasolai lo, anta la passenger kam ta siksak.